بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Babu zakatil fitri. Ini suatu bab pada menyatakan zakat fitrah. Bermula wajib zakat fitrah itu dengan beberapa syarat. Syarat yang pertama yaitu bahwa ada ianya orang itu Islam agamanya dan merdeka bangsanya, dan lebih daripada nafakah dirinya dan nafakah orang yang wajib atasnya nafakah, di mana lebih pada malam Aid, pada malam hari raya, dan harinya hari raya. Nyoe ka abéh tampak zakat harta ka abéh. Berakhir nyan dengan masalah zakat tambang. Zakat tambang, nyoe zakat tambang méuh nyang timoh dalam tanoh. Nyan nyang guna zakat tambang, méuh zakat pirak, nyan keunong zakat sama lagée zakat méuh nyang tamiliki, yaitu 10 per 10. Cuma nyang beda, zakat nyang miliki, uroe nyoe trok nisab, 12 buleuen ukeue, 7 ukeue baru keunong zakat. Tapi meunyoe méuh tambang, uroe nyoe takub, uroe nyoe trok nisab, uroe nyoe boh zakat, hana trok thon jih. Hana trok thon, karena kon barang nyang ka usaha bacut-bacut. Nyan nyoe zakat tambang. Kemudian saboh teuk, zakat nyang icok lam tanoh cit, tapi kon barang tambang, kon barang timoh lam tanoh. Cit, barang simpanan ureuëng kafé jahiliyah. Nyan geuboh nan harta rikaz. Harta rikaz. Nyang jinoe geuboh nan di ureuëng boh nan harta karun. Nyan harta rikaz, harta nyang disimpan di ureuëng kafé yoh gohlom Islam. Nyan meunyoe meuteumong bukon zakat rikaz, zakat rikaz nyoe nyang brat keunong. Dari sekian nyang nyoe teumong, bagi limong, seupeurlimong langsong boh keu zakat. Seupeurlimong langsong boh keu zakat. Tina zakat na méuh ataupun pirak meulimong kilo. Patut sikilo keunong zakat. Seupeurlimong. Uroe nyan siat aju hana preh trok thon. Meunyoe lam bak thon, baik zakat tambang ataupun zakat rikaz, hasil geutanyoe cok ata gob tanom, ata kafé tanom dilée, nyan uroe nyan tateumeung, uroe nyan tatrok nisab, uroe nyan laju boh zakat. Cuma beda macam, meunyoe zakat tambang, berarti nyan keunong sama lagée méuh biasa. Tapi meunyoe zakat harta rikaz, nyan beda, brat keunong zakat, langsong seupeurlimong keunong zakat. Nyan berakhir harta zakat membicarakan masalah harta. Jadi malam nyoe, mulai geutanyoe membicarakan masalah zakat jiwa, zakat fitrah, nyoe zakat tuboh, tuboh nan. Kon lé disalah bicara masalah zakat harta. Nyoe zakat nyawa, zakat tuboh. Nyan, bah. Jadi huköm zakat fitrah wajéb. Wajéb. Tapi wajéb zakat fitrah nyoe sama lagée wajéb zakat harta cit. Punya syarat-syarat tertentu. Punya syarat-syarat tertentu. Dengan padub-padub boh syarat, baru wajéb zakat fitrah bak malam uroe raya. Di antaranya syarat pertama kali ilée, ureuëng nyang po, ureuëng nyang malam uroe raya nyoe Islam, nyan Islam, gara-gara nyoe beragama Islam, taklok zakat fitrah bak malam uroe raya. Nyan syarat pertama, meunyoe ureuëng Islam. Karena zakat rukun Islam. Nah, zakat rukun Islam. Nyan bandua zakat roh, roh zakat harta, roh zakat jiwa. Nah, ya. Seperti mendirikan sembahyang, ya, memberi zakat, puasa bulan Ramadan, kemudian nyang teukeun boh zakat rukun Islam, nyan tamong zakat harta, tamong zakat jiwa, fitrah, bandua roh. Jadi, karena nyan rukun Islam, makanya nyang wajéb bak ureuëng Islam. Hana Islam, nah, beukaya sekalipun, ya. Hana wajéb, hana keu atra droe ureuëng nyan. Syarat nyang peurtama, beunyoe Islam. Nyang keudua, ureuëng nyan beumerdeka. Seulaén daripada Islam, beunyoe merdeka, berarti ureuëng Islam nyang merdeka sidroe kapan. Nyang keulhée, syarat barô wajéb zakeuet fitrah bak malam uroe raya, geutanyoe nyang Islam dan nyang merdeka, na leubeh beulanja ataupun hareuta untuk keubutuhan simalam dan siuroe uroe raya. Na leubeh nibak keubutuhan nyang wajéb lheueh nyan untuk malam uroe raya dan uroe raya. Dan leubeh pula nibak nafakah ureuëng nyang geutanyoe tanggong. Ialah asai-asai lé nyang geutanyoe tanggong, ureuëng inong tanyoe, aneuk tanyoe, nyan nyang phon-phon lé geutanggong lé tanyoe. Oh, teukeudi nyoe mak tanyoe pun ka laén hana mita beulanja lé. Artinya wajéb bak tanyoe cit, maksud ureuëng chik tanyoe ayah. Ha, nyan nombor dua. Nyan meunyoe na, buet keunan wajéb tanggong tanyoe. Ha, nyan ban. Ha, jadi nyan ureuëng nyang wajéb. Malam nyoe geutanyoe malam uroe raya, Islam ka nyoe geutanyoe, merdeka ka nyoe geutanyoe. Na leubeh hareuta geutanyoe, leubeh nibak keubutuhan uroe raya. Ha, dan malam nyan, malam uroe raya nyan. Ha, leubeh nibak nyang wajéb keudroe, keu ureuëng inong, keu aneuk, dan keu ureuëng chik. Meunyoe pih ureuëng chik wajéb bak geutanyoe. Na leubeh hareuta geutanyoe nyang tamiliki nibak keubutuhan nyan, peue tateukeudi phon laju nyoe basa geutanyoe. Geutanyoe di rumoh na meulimong, atau kali-kali teuk nyoe meunyoe óh limong lôn meulawi malam nyoe malam uroe raya, sampoe meugreb singoh, 24 jeuem. Untuk jangka 24 jeuem nyoe peureulée péng lôn 200 barô ka aman. Keudroe, keu aneuk dan keu ureuëng inong. Ha? Oh meunyoe na ureuëng chik, tatamah lom bacut teuk, ukuran kira-kira sip ureuëng nyan padub na nyang siuroe malam. Peureulée, leubeh-leubeh beungoh uroe raya. Ha? Ha, na leubeh péng nibak kadar dum nyan, na leubeh, bacut leubeh nyan wajéb zakeuet fitrah, ubé leubeh nyan. Nah, tanyoe bunoe na limong. Meunyoe bit ngon nafakah ureuëng chik bak tanyoe, fitrah ureuëng chik bak tanyoe cit. Nah, na leubeh tanyoe óh lheueh keubutuhan wajéb nyang nan beulanja uroe raya dan malam uroe raya. Na leubeh tamiliki hareuta, na nyan boh fitrah. Oh, meunyoe bit ngon le leubeh, ban tujoh droe boh fitrah. Oh, nyang na leubeh, umpama jih lheueh tacok ukoran keubutuhan geutanyoe na tujoh plah rumoh untuk malam dan uroe raya, na leubeh umpama jih 2000 breueh, ka keuh boh keudroe mantong di geutanyoe ureuëng agam keupala keuluwarga. Boh keudroe mantong. Nyan, eh? Oh, nyan na leubeh lom na 2000 teuk, boh keu ureuëng inong. Na leubeh lom, boh keu aneuk nyang ubit-ubit nyang gohlom balek. Ya, ya. Na leubeh lom boh keu ureuëng chik, mak dan yah. Na leubeh lom boh keu aneuk nyang ka balek, meunyoe na idin. Meunyoe na idin bék boh. Kecuali keudroe nyang ka balek. Nyan ban. Ka idin. Ha, nyan ban. Tapi ban-bandum nyan dari awai hingga ék taboh bina di rumoh, leubeh-leubeh nibak di beulanja udeb geutanyoe untuk malam dan pagi uroe raya keunoe. Dub na sép, na leubeh ukoran nyang sép nyan, leubeh, nyang sabab barang leubeh nyan, barô keunong zakeuet fitrah. Nyang hana leubeh, hana wajéb. Hana dosa, hana wajéb. Nyan ban syarat. Nyan makna geukheun syarat nyang keulhée, lebih daripada nafkah dirinya dan nafkah orang yang wajib atasnya. Nafkah orang yang wajib atasnya nafkahnya, pat leubeh pada malam Id, malam uroe raya dan uroe nyan uroe raya. Dan lebih pula daripada, ya. Lebih daripada sempurna pakaian yang patut dengan dia. Nah, nyang peurtama beuleubeh nibak keubutuhan udeb untuk seumalam dan siuroe raya 24 jeuem nyan. Ka leubeh. Óh lheueh nyan, untuk pakaian nyang layak, nyang patut keu geutanyoe ka na malam nyan, kadang na geutanyoe, aneuk geutanyoe hana. Nah, aneuk geutanyoe hana. Ataupun na geutanyoe, na di aneuk, tapi seubagian aneuk na, seubagian teuk gohlom sép. Meunyoe gohlom sép, peue sép keu jih lé. Berarti nyan gohlom leubeh bak mantong na keubutuhan nyang musti. Ha, turi inong, kana pakaian nyang layak? Oh, kana. Leubeh ureueng nafakah nyang wajéb ateueh. Ha, nafakah ka lheueh hitong, ha, pakaian ka lheueh hitong, ka leubeh. Na leubeh, baru keunong. Nyang dua ilée, ya. Oh, nyang meunan cit. Dan dengan orang yang wajib nafakahnya. Ha, dan dengan orang yang wajib nafakahnya. Ha, nyoe baru keu gob, maksud ureueng chik. Ha, leubeh nibak nafakah droe, nafakah nyang wajéb ateueh geutanyoe, aneuk ngon ureueng inong. Óh lheueh nyan leubeh pula nibak pakaian nyang ka sempurna, lé tapi nyang patôt, meunan patôt nyang layak, kon göt that cit, kon nyang brôk. Nah, kana tanyan bandum dan meunan cit lom keu nafakah, nah, ureueng-ureueng nyang wajéb nafakah ateueh geutanyoe, lagèe tuan bunoe, kadang-kadang ureueng chik geutanyoe, asai-asai geutanyoe geubri nafakah keu gobnyan. Tapi di saat gobnyan ka jeuet keu aneuk miet keumbali, kon aneuk miet usia, aneuk miet keuadaan. Ya, karena itu beuntuk geutanyoe udép lagèe beuntuk buleuen. Phon buleuen lagèe sa, taeu han deuh. Dua ka deuh bacut, lhèe rayeuk bacut, peuet rayeuk bacut, abéh 15, abéh raya. Nyan bri mundur lom, 16 ka rayeuk bacut, 17 rayeuk bacut. Nyan sekalian deuh teungoh beungoh, teungoh beungoh pih na buleuen. Ka lagèe lhèe jameun lom. Ha? Ha, nyan ban cara kheun. Nyoe ureueng nyan cit. Ha, teulahé phon manyak tu. Ha, singoh saboh saát akan manyak lom. Man ladôm, beutôi na awai meuninggai, cit hana keuneuk rasa manyak. Ha, meunyoe turun plueng, nyoe, beutôi. Nyan ka hék geuhirau geutanyoe, ka geuhirau geutanyoe uroe jih. Ka hék geuhirau gobnyan, meunyoe geutanyoe dukung Tuhan, ka hék geuhirau geutanyoe, lé aneuk geutanyoe, banding lé aneuk geutanyoe uroe jih. Ha, ban, buat tengok. Geuhirau, tahirau ureueng tuha inoe, hék, banding geuhirau aneuk miet, aneuk miet jeuet pang jaweueb peulaku. Ureueng tuha han jeuet pang jaweueb peulaku. Nyoe ureueng tuha meunan cit geuteunang boh babah nyoe. Hék that geuhirau. Nah, nyan ban ureueng tuha ka aneuk miet sigoe teuk. Nah, nyan watèe ka trok tingkat lagèe nyan, geumita beulanja, nyan dikeue beureukan ureueng keureuja, geumita beulanja han ék lé. Nah, kadang-kadang harta cit hana, meu'ah-meu'ah mungken pulom nyoe bahasa nyoe kadang-kadang trok tingkat asal pikeran ka kureueng normal lagèe beureukan. Itu ka peunoh hak geutanyoe. Nyan geuboh nan nafakah modern. Ha? Nyoe lam bahasa geutanyoe geukheun nafakah balasan. Dilèe geubri keu geutanyoe, trok bajèe geubri keu geutanyoe. Ha? Sakét geuhirau geutanyoe lé ureueng chik geutanyoe. Nyoe uroe nyoe balah jasa tanyoe geuhirau gobnyan. Mulai bak nafakah, fitrah, pakaian, trok bak ubat-ubatan nyang peureulèe, hana peureulèe. Nyan hana agam inong, sama. Karena geutanyoe watèe geupeulahra ureueng chik geutanyoe hana inong agam. Hana istilah. Oh, nyoe meunyoe istilah ureueng inong, meunyoe ureueng kadang-kadang. Nyoe hai bang, ada po hai adék, adék agam. Nyoe urusan droe, na urusan gata, nyoe gata ureueng agam, nampak. Mak peue nyan ma ureueng agam, nyan barang dia. Ya, peue ma kamoe agam mantong. Nyoe takheun yah, peue yah kamoe agam mantong. Gata na yah laén, na ma laén. Sehingga tapulang keu kamoe ureueng agam. Nah, salah tu. Ha, mana cit jok ureueng inong mantong, bukan cit. Hak yang sama. Tapi nyoe lam bab bi nafakah, soe nyang mampu, nyan ureueng nyan wajéb bi. Oh, teudeungoe ureueng inong, takheun ureueng inong nyang kaya. Kon kaya ngon talakoe, talakoe kuasa ureueng inong. Ambil salah-salah, eh? Cuma cit, kon kaya harta droe, boleh jadi meunyoe istilah geutanyoe uroe nyoe takheun peue, gobnyan na usaha, gobnyan peugawée umpama, eh? Tapi hasilnya harta droe gobnyan, nyan keu kaya droe. Bèk kaya, gara kaya lakoe. Macam gobnyan kaya, talakoe ka gobnyan. Nyan hana wajéb lé bi nafakah mak geutanyoe, walaupun mak kak geutanyoe, walaupun adék inong geutanyoe, bak jih kon kaya droe. Nyan kaya lakoe, nyoe nyang harta droe. Soe nyang kaya? Aneuk nyang mampu, nyan ureueng nyang tanggong nafakah ureueng chik. Oh, bandum kategori, na aneuk limong boh, limong boh mampu bi nafakah ureueng chik. Nyan peugöt giliran. Teuseurah cara geuböt giliran, peu kheueh siuroe sapo, nyang peunteng ban. Apakah seminggu sapo, sibuleuen sapo, teuseurah. Nyang peunteng nyan kheun beusama, meunyoe pih sama-sama na mampu. Tapi hana mampu ureueng inong, mampu ureueng agam, nyan kon geupulang keu ureueng agam, geupulang keu nyang mampu. Sama lagèe dua ureueng hana beda inong ngon agam, tapi keubeutulan ureueng inong nyang mampu, ureueng inong nyang mampu, deungon ureueng agam kadang malèe geutanyoe. Ha? Ka trok aneuk inong nyang bi nafakah ureueng chik. Kon berarti macam-macam. Karena gobnyan geubri keulebihan lé Allah, bak gobnyan peuwajéb lé Allah. Han geukheun, oh, berarti kamoe mantong, awak gata duek mantong, kamoe teungku, teungku ureueng chik, mantong ureueng chik kamoe mantong, nyan geukheun nyan salah. Sabab nyan Allah peuwajéb. Karena Allah ka geujok keulebihan bak ureuëng nyan, pi tanggong nasib ureuëng nyan. Hana geujok bak geutanyoe, hana geutanggong bak geutanyoe. Nah, kan? Nyan bila dibri geutanyoe lagée nyan. Oh, hai latun lôn sidroe, keu lôn mantong aneuk. Padahai memang geutanyoe hana pilihan, boh. Dosa geutanyoe. Sabab ureuëng laén kon hak geutanyoe. Hana wajéb, memang hana keulebihan. Nyan lam bab nafakah ureuëng chik. Malam uroe raya, nyan trok bak nafakah ureuëng chik, fitrah ureuëng chik, geutanyoe tanggong di saat ureuëng chik geutanyoe ka wajéb nafakah hari-hari bak geutanyoe. Nyan beuleubeh nafakah-nafakah ureuëng nyan lom, nafakah ureuëng nyang teutap wajéb aneuk meurumoh, nafakah droe, pakaian droe, pakaian aneuk nyan mak dan aneuk, trok bak ureuëng chik beuleubeh pakaian dan ka wajéb bak geutanyoe. Na leubeh hareuta tanyoe ataupun péng, na baru wajéb fitrah. Baru wajéb fitrah. Nyan baca. Nyan meunan cara jih. Nampak, ya? Dan lebih pula daripada belanja yang berkehendak akan tempat kedudukannya dan daripada khidam. Ya, khidam makna khadim maksud jih. Nah, lebih daripada belanja yang berkehendak akan tempat kedudukannya. Ya, pakaian kana, baju sapo nyang layak, taperhitungkan kasih keusebakten untuk malam dan uroe raya siuroe ubena keuluwarga. Ha, peue na kheun? Ha, kana tanyoe mandum. Tapi nyang gohlom na rumoh. Nyang malam uroe raya bubong kirém tanyoe boh. Uroe raya haji biasa ujeuen. Ha, nyan gadôh uroe raya tanyoe. Nyan na kheun malam uroe raya nyan hana boh zakeuet fitrah ilée, potong ilée. Ngon nyoe tabôh phon padub abéh péng, nyoe tabôh péng padub abéh péng. Buet keu nyan ilée. Ha, buet keu nyan ilée. Ha, oh, meunyoe bak bicara, meunyoe ureuëng awai, ureuëng awai rata-rata rumoh na lamiet, tukang khadim, tukang keureuja. Ha, jinoe hana lé. Nyang peubantu rumoh uroe nyoe, nyang kon khadim. Bantu rumoh uroe nyoe wajéb bak droe. Dak pun tasewa ureuëng nyan. Nyan nyoe keu lamiet, nyan milék geutanyoe. Nah, makanya, karena jih milék geutanyoe, majih huköm manusia, wajéb fitrah lagée geutanyoe. Tapi jih milék geutanyoe, makanya geutanyoe bri nafakah. Trok bak fitrah geutanyoe boh. Nah, leubeh lom untuk keubutuhan khadim. Tanyoe peureulée lamiet, tapi lamiet gohlom na, rukon kon ka peureulée. Tapi sampoe malam uroe raya gohlom na, di malam nyoe ka na péng tanyoe. Nyan potong keu lamiet dilée, potong keu rumoh nyang layak dilée. Jeuet tapotong nyan bandum. Na leubeh péng, na wajéb fitrah. Hana, hana wajéb. Nah, ya, hana, hana wajéb. Nah, nyan ban hak jiwa, fitrah nyawöng, berarti peuseulamat nyawöng dari bak barang segala keubutuhan hari-hari. Ka tajok hak tuboh, ubena keubutuhan hari-hari, cuma teumpat rumoh peureulée jih. Nah, ya. Leubeh-leubeh tuboh nyan tuboh sakét, peureulée peulayan, budak nyoe jamoe, tukang keureuja dan sebagainya. Ha, ka lheueh potong keunan, peupakaian, nyan hak tuboh. Koh keunan dilée, beulanja hari-hari tanyoe untuk uroe raya dan malam uroe raya. Ka leubeh nyan mandum ka cit potong na leubeh, baru keunong zakeuet fitrah. Ha, baru keunong zakeuet fitrah. Tapi meunyoe nyan han cit, hana keunong zakeuet fitrah. Nyan, makanya, hana keunong zakeuet fitrah, meunyoe nyan beutôi-beutôi beutôi-beutôi keu nyan. Kadang-kadang deungon ka leubeh meukeue nyan han cit, tapi hana keunong zakeuet fitrah. Dan tiada disyaratkan keadaannya harta lebih daripada utangnya, nyan hana tinjau. Nah, oh, nyoe ya, nyoe rumoh memang lôn ka na rumoh, sehingga hana payah koh lé. Nah, bila na meukeue pakaian baju sapo ka na, beulanja breuh, miseullah tanyoe breuh dan beulanja untuk uroe raya dan untuk malam uroe raya ka na. Nah, alhamdulillah ka na. Nyang na utang lagée itu. Meukeue tapotong utang, baru takheun peue na leubeh ngon fitrah, ngon utang hana potong. Beda zakeuet huköm Islam. Apakah zakeuet harta ataupun zakeuet jiwa? Ha? Ha, huköm Islam. Haji rukun Islam cit. Haji rukun Islam cit. Ha, tapi meunyoe geutanyoe jak keureuja haji, bacut teuk na utang. Meunyoe teupotong utang nyan, han cit lé jak haji, hana wajéb jak haji, utang. Hana jipeuhitong utang, dosa dan hareuem. Ha, dosa. Ha, nyan bak ukuran. Beudikheun lé po utang, hana peue. Lôn idhin droe neujak laju, walaupun utang sanggob lôn ka trok, tapi utang lôn jeuet singoh teuh neuwoe droe di siji singoh. Rida lôn, silakan jak, mantong hareuem jak teuh. Hareuem jak. Buka nyoe panyang umu singoh, panyang umu. Ka tajak lagi. Oh ya, panyang umu, nyoe na péng mantong bayeue, nyoe na péng. Ha, tapi péng ka na leupah, maka jok lé utang gob. Jok harab geutanyoe. Ha, nyan bak haji. Bab haji, deuh sakoh keu rumoh nyang layak, nafakah nyang layak untuk jak woe, untuk takeubah. Ya, pakaian nyang layak, rumoh nyang layak. Ha, ka habéh taitong mandum, meunyoe na utang, potong keu utang lom. Óh lheueh tapotong keu nyan mandum, na leubeh péng sép jak haji, barô wajéb jak haji. Ataupun barô wajéb jak umrah. Nah, ya. Meunyoe hana leubeh péng gara-gara tapotong keu nyan, teumasok potong keu utang, hareuem jak haji dan umrah. Nah, nyan pat ukuran. Nyan meunyoe lawan antara utang ngon haji, dahulukan hak utang. Tapi lam bab zakeuet, meulawan antara utang deungon zakeuet, nyan wajéb dahulukan zakeuet. Nyan potong utang ilée. Boh fitrah ilée. Ka selesai fitrah, baru pike bak utang. Na leubeh jok, na leubeh ka gohlom jok. Nah, nyan pat cara. Apalagi zakeuet nyoe zakeuet hareuem, zakeuet fitrah, zakeuet tuboh. Ya, peusuci tuboh ilée. Óh lheueh nyan baru pike keu utang. Ha, peusuci tuboh ilée, baru pike keu utang. Nyan kita peugah bunoe. Jok hak tuboh ilée, bajée, rumoh, nyan hak tuboh. Beulanja hari-hari, nyan hak tuboh, kan. Ka leubeh bak nyan, baru pike keu utang. Ha. Ha. Oh, nasi utang. Kan nyan kan hak tuboh. Ata meusangkot bak tuboh. Tapi fitrah kon barang meusangkot, cit rukon Islam. Fitrah rukon Islam. Nah, ini kita bisa lawan antara rukon Islam fitrah dengan utang nyoe. Utang nyoe barang tapeugöt lé geutanyoe. Fitrah tu barang tapeugöt. Tapi nyang lahé geutanyoe ka trok rukon Islam, bak geutanyoe ka trok laju salah satu dibri fitrah, zakeuet. Ha, kon barang tapeugöt. Makanya dahulukan hak zakeuet, leubeh-leubeh fitrah. Bah tinggai utang ilée. Nyang leubeh utang di fitrah, nah, jok bak utang. Oh, han thé, tanggong. Nah, hana leubeh, tapi ka keuh hana wajéb bayeue. Sabab nyang tanyoe potong bunoe kon untuk taboh-boh, tajok hak tuboh lé nyang deungon Allah Taala. Nah, supaya tuboh nyan jadi istimewa masalah utang. Ha? Nah, nyang keujeuet makanya, untuk wajéb zakeuet fitrah bak malam uroe raya tanyoe, hana, meunyoe na leubeh péng, sudah potong nafakah, beulanja dan pakaian, teumpat dan sebagainya, kon potong utang ilée, langsung boh fitrah ilée. Nah, langsung boh fitrah ilée. Ya, óh lheueh nyan baru, meunyoe na leubeh, baru pike utang. Ya, teuka apa, ya? Meunyoe ureueng chik hana geuboh fitrah, ka aneuk antara hana seumayang, ka hana geuboh fitrah. Ngon di aneuk nyan na wajéb zakat. Zakat fitrah. Ya. Aneuk, artinya aneuk gohlom balek istilah jih. Karena nyang wajéb bak ureueng chik aneuk gohlom balek. Aneuk ka balek hana wajéb bak ureueng chik, meunyoe tem pun alhamdulillah. Ya, maka hana mutang nyang hana woh, hana dosa pula. Nah, tapi meunyoe aneuk gohlom balek, nyan bila hana geuboh, dosa ureueng chik, bila mampu pula, kan? Mampu geuboh, tapi hana geuboh. Mungkin itu salah, termasuk salah kedua bunoe lagi. Terkena, geuboh tu wajéb ureueng chik peurintah aneuk seumayang, kan? Yue puasa, yue seumayang. Nyoe ka yue seumayang hai tem, buleuen puasa hai tem, puasa hai tem, ha, boh fitrah kah. Pun ureueng chik kan. Dosa. Nah, dosa. Apa? Jadi, dasar, pada dasarnya, kalau wajéb seumayang di jih. Jadi, geutanyoe peurintah aneuk seumayang umu 7 thon, sampai trok umu 14 thon, ya, nyan wajéb peurintah. Hana wajéb seumayang dan amin. Ya, tuan hana wajéb seumayang. Ada hai tem hana dosa. Tapi singoh bila hana teukontrol yue seumayang, nyan dosa. Nyan wajéb bak geutanyoe. Nah, tanyoe wajéb yue dan jaga peurunoe nyang jeuet seumayang aneuk, ha? Bukan na meuli moto tu. Buka. Habéh jalan ada kontrol di jih nyoe, temong lagèe ma kali seumayang, jeuet beutôi. Nah, hai tem seumayang, na dosa jih, hana. Hana wajéb lah. Hana wajéb lah. Apa cit? Meunyoe tem göt that. Nah, sebagai berikut uji dicuba bagi imtihan gitu. Sebagai cubaan bagi jih. Meunyoe beutôi-beutôi item, umu 7 thon hingga 15 thon, 8 thon. Mak 8 thon seumayang, lagèe nyan tamong jih umu balek, hana lé meurunoe bak seumayang. Tinggai jalankan mantong. Hana lé beuban bak seumayang. Hai ka 8 thon keureuja, peue beuban lom. Tinggai cit item hai item sagai tu. Ya. Ha, nyoe keuh nyoe tujuan peurintah aneuk nyang seumayang dari umu 7 thon. Umu 7 thon, lam jangka 3 thon, 7, 8, 10. 3 thon. Nyan peurintah, peurintah, peurunoe peurintah, peurunoe peurintah. Umu 10 thon. Ha, nyan ka lhèe tugaih droe. Peurunoe, peurintah, hai item, fadribu, poh. Ha, ini sayang keu aneuk, ditunggu oleh Allah. Han tapoh sayang keu aneuk. Ya, han teupoh tu Allah sayang. Han jipoh, han tapoh. Bak jipoh nyan padahai nak geubantu geutanyoe. Deungon item, peue nyang jikeureuja nyan menguntungkan geutanyoe nyang jipoh jih. Sama lagèe jipoh aneuk nyang salah, bukan peumiet keu aneuk. Peue cit na bèk salah lé singoh bak sayang keu aneuk. Dak bukan sayang, bah meunan geude, nak paléh tang tuha, dak bukan sayang. Maka na sayang bèk lagèe nyan, bèk paléh tang tuha, jeuet salah tapoh, jeuet salah tapoh. Ngat bèk salah, ngat göt, na sayang keu aneuk tapoh nyan. Nyoe na cit poh aneuk han tem seumayang jipoh. Nah, geutanyoe sayang keu aneuk, supaya aneuk nyoe ngat beutôi, ngat göt, ngat jujur. Jinoe kon tapoh, makanya meunyoe keureuja, yo, yo, arti jih keureuja, keureuja, keureuja. Memang tu keureuja lagèe nyan, hana payah tiru lé. Ka teutap lagèe nyan balek, tinggai peutimang mantong jih. Hana payah peurunoe lé, tanyoe hana payah yue lé, hana brat lé bagi jih, makanya ka mudah keureuja. Nyan hikmah geuyue peue ka geuyue poh. Nah, nyan, tanyoe wajéb poh. Karena umu 10 thon sampai watèe. Nah, han tapoh dosa geutanyoe. Jadi, han tapoh bila han item, tapoh bila han item. Poh nyan pula poh kon poh untuk melupakan. Karena kon poh peukuat tuboh tanyoe kon. Peue cit? Poh keu peulajaran. Duek na yo kira-kira meunyoe han item ka item. Pernah lagèe nyoe aja ureueng aneuk. Nyoe bri, tabli ya, ya. Bri mantong, bèk putôh jaroe lé. Kadang bèk putôh jaroe lé, pun kan tabli, hana ya lé. Ya lé, sak putôh jaroe sagai yo. Jadi lagèe nyan, ya. Jadi istilah jih, yue bri aja di berbaso. Sekali lagi nyan berlaku. Hana yo, baru tamat tingkat. Nah, oh, patut mungkin tamat kali mantong, bèk lé tapoh, yo. Nah, bèk lé poh, yo mantong, aku tapoh, saya ngon tamat, eh. Nah, bit hayo baru tapeujam kayèe nyan. Nyan bang yue. Sabab kon tujuan poh tu, tu hase tujuan tanyoe. Nah, patut tabri ladôm, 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 ladôm ureueng, anu, tangieng mantong laén ibu tangieng kayo, kayo ibu. Nyan nyang tu lah. Nyan ka lam bab yue seumayang nyoe. Ha? Ha, nyang geuyue bak tanyoe untuk ta'adub, bri adab. Ha, kon geuyue poh tujuan peundarat nyoe kon. Ha. Ya, nyan keumeunang cara jih. Jadi makanya, tanyoe wajéb fitrah keu aneuk seulama gohlom balek. Ha, meunyoe ka balek ka wajéb bak droe jih. Ha, lam balek tanyoe hana taboh. Ha, hana taboh tanyoe wajéb lam balek. Nyan baru jeuet kheun, ha, boh fitrah ka. Hana ka seumayang ka, boh keudroe ka. Nyan jeuet kheun bak ka wajéb bak jih. Tapi walaupun ka balek bak jih, ka wajéb bak droe jih keunan ka balek. Tapi kadang-kadang aneuk nyoe jujur, pun tayue item, ngon agama jujur, ngon pribadi geutanyoe jujur, ya. Taboh lé geutanyoe. Ha, masalah. Ha, taboh lé jujur. Ka jiteupeue ngon dewa unoe. Ha, taboh ka, taboh keudroe. Tu, oh, that. Ha, ka wajéb. Memang hana wajéb bak geutanyoe, maka jeuet keu lagèe nyan. Ha, taboh keudroe. Tu teuntang taga bila dia hana taboh. Malam raya jih hana iboh. Taga, soe ka dak droe, ka wajéb bak droe tu, bang. Tong tengok kata. Ini tandanya wajéb bak geutanyoe. Hana taboh lam watèe, kan? Ini baru tanyoe kaba. Di saat wajéb bak droe, ka leupah tu, hana kaba. Na utang. Ha. Tapi na péng, tabloe keureubeuen. Keureubeuen sah, tapi buet tanyoe hareuem. Ha, karena mendahulukan buet sunat dibandingkan dengan buet wajib. Ha? Ha, utang dia wajib. Ha. Seandainya meunurot kali-kali, bila sidroe ureueng na péng, sép neubayeue utang. Ha, seandainya jeuet peugét keureubeuen, seandainya jeuet. Soe le phala keureubeuen ngon tabayeue utang, seandainya jeuet. Tapeugah pilihan, nyoe lôn péng pat cit keu utang atawa cit keu keureubeuen. Ha, tapi kareuna lôn jeuet lôn peugét keureubeuen, tapi nyoe toh lôn peugét, peue lôn bayeue utang, peue lôn peugét keureubeuen. Nyan pih hana kalon silée, soe rayeuk phala bayeue utang ngon phala peugét keureubeuen. Rayeuk phala bayeue utang, beu jeuet bék tapeugét, apalagi memang han jeuet. Ha, apalagi han jeuet. Kareuna rayeuk that phala bayeue utang ngon peugét keureubeuen. Rayeuk that phala bayeue utang ngon tasie leumo peugét khanduri maulid, walaupun khanduri keu Rasulullah. Kareuna itu barang sunat. Seuhebat-hebat ka sunat, hana phala sikhek-khek tawajéb. Brat nan mantong bék lé takheun han jeuet, ya. Brat nan mantong bék peugét, bék peugét keureubeuen meunyoe na utang. Ya, bék peugét keureubeuen meunyoe na utang. Ya, ban. Kareuna di saat itu ka mampu tabayeue utang, siuroe tapeulambat, meunyoe ka mampu, siuroe tapeulambat, siuroe zalim. Teuka. Na péng ureueng ka ék bayeue utang. Ka droe teurimong na péng masa dia beutôi. Teukhek-khek that, tapi dah perlu 3 juta kan. Nyan teukhek-khek that, untuk ngalém nyoe jinoe. Takot na jeuet 3 juta kan jeuet. Ya. Nyoe ka bayeue utang, blah utang, nyoe peugét keureubeuen, kana keureubeuen piutang lom na blah. Nyan dum na, dum na buleuen, tapi tapéng untuk 20 juta bayeue utang. Jadi peugah nyan keureubeuen. Ha, dum na buleuen. Kadang, meuki-ki tanyoe, sithon ngon tena lom nyang péng. Sudah. Ata ka mita keubah mantong, ka mita keubah, mita bajèe, mita bajèe. Nyang sisa nyan na luwa. Takheun saja 5 buleuen umpama. 5 buleuen. 5 buleuen ka zalim gob. 5 buleuen ka zalim gob. Jeutah ka ék ka bayeue, tapi hana tabayeue lom. Nyan jadi makanya, meunyoe na utang, bék peugét. Buleuen Maulid, tanyoe na utang. Meunyoe na peugét Maulid, han ék bayeue utang. Meunyoe bayeue utang, han ék peugét khanduri Maulid. Nyan wajéb bayeue utang. Nah, kan tanyoe watèe anti Maulid, kon nyan masalah jih, kan? Arti jih saboh bab, beuna péng, hana peugét, boh hana utang, hana peugét, meunan. Itu kan nyan. Hana geubi peugét bagi tanyoe, karena bak hareuta tanyoe taklok hak gob nyang leubeh awai dibandingkan buleuen Maulid nyang trok. Nyan barang trok. Nah, utang barang tapeugét, buleuen Maulid barang trok, kon barang taundang lé tanyoe, kan? Hanya keujeuet dahulukan barang nyang sengaja tapeugét, karena terlambat, tapi merupakan zalim gob nyang bak hareuta. Nah, nyang keujeuet bakal keu dosa. Nyang lagèe utang contoh lagèe PNS, cok péng bak bank. Itu kan trép nyang ka watèe tu 5 thôn. Bayeue, bayeue. Potong per buleuen nyang bank secara otomatis. Maknanya keu tahan 5 thôn berarti, jih per buleuen itu. Oh, nyan meunoe. Nah, nyan karena barang ka tertentu, jadi dipotong bak gaji. Hak utang dipotong bak gaji sesuai perjanjian, sibuleuen sekian, sibuleuen sekian, umpamanya. Sehingga meuthon baru habéh, kan? Ha, nyan di ureueng nyan adak pat laén hana geucok di ureueng utang nyan. Sabab nampak ka janji inan bayeue tu, bang. Saboh. Nyang keudua, nyan péng laén nyoe jeuet peugét khanduri Maulid, ataupun jeuet peugét keureubeuen dalam nyan. Pakon? Karena utang ka na pat pahala. Ha, utang ka na pat pahala nyan. Ha, tapi meunyoe seandainya kon lagèe nyan, hana pat pahala. Inan nyoe bisa jadi, asai panyang umu ka musti na. Ha, asai panyang umu dia tu habéh musti na keu bayeue utang. Nyoe surah lagèe nyan. Meunyoe kon lagèe nyan, lagèe Allah nyoe jih dah jih. Tapi meunyoe nyoe, nyang peutama di ureueng utang pula, di utang geutanyoe, istilah jih kana diharap potong bak bagian geutanyoe, berarti kamoe paco. Nah, nyan keujeuet adak na péng laén geutanyoe, hana ilakèe keu awaknyan, geutanyoe pih hana wajéb jok, baik ka jatah inan awaknyan, maka jih tagunakan péng nyang laén nyan untuk ureueng laén. Nah, tapi meunyoe bak teumpat lagèe mutang kon geutanyoe nyang punya bagian, nyan nyang hék. Si ita ingat utang, nyang leubeh pakaian keu utang, leubeh pakaian keu utang. Nah, jipakè keu ho laén. Nah, nyan ban apalagi. Jadi nyan bèk tapeugöt, bila na lagèe nyan. Maklum, mohon that, mohon that, mulut beuraya sigoe, karena rayeuk sigoe mulut nyoe puas lôn. Nah, tapi lôn na utang keu bansa. Cit ngon reuncana mantong pahala teuh. Nah, tanyoe reuncana that peugöt khanduri maulid. Reuncana that peugöt keureubeuen. Cit sungkue até tapeugöt lagèe nyan. Nah, tapi tanyoe meusangkot ngon utang. Meunyoe bayeue utang hana keureubeuen. Bayeue utang hana ngon maulid. Nyan cit pahala keureubeuen ngon pahala maulid deungon cita-cita nyang baik. Nah, itulah kan cara peugöt. Tapi itu keubutuhan nyoe, keulebihan nyoe cuma satu nyang cit. Peugöt lagi hana utang. Sedangkan utang wajib, peugöt nyang sunat. Ha? Nyan dahulukan bak utang. Leubeh rayeuk di pahala, pahala utang. Nyang keudua, untuk maulid, tanyoe pahala cita-cita. Ha, eh? Nyang keujeuet beukah nyan. "Man hamma bihasanatin," kheun Nabi geutanyoe, "falam ya'malha, kataballahu lahu hasanatan asyaratan, asyarata hasanatin kamilah." Soe mantong nyang ingin berbuat suatu kebaikan, tapi karena sesuatu lain hal sehingga hana mungkin dipeugöt. Nah, nyoe lagèe apa nyoe peugah tanyoe? Karena meusangkot ngon utang hana mungkin tapeugöt buet maulid nyan. Hana mungkin tapeugöt buet keureubeuen nyan, padahai cukôp rhot peugöt nyan. Ha? Nyan Allah Taala geutuléh keu tanyoe 10 kebaikan nyang sempurna. Tapeugöt keureubeuen hana tanyoe, tapi geutuléh 10 pahala keureubeuen. Pakon rhot that tapeugöt? Tapi hana leubeh keulebihan lé Allah. Nyang na jinoe ata gob, ata lôn ngon utang gob. Nyang keujeuet kaseb tanyoe, utang beuglah pahala keureubeuen na. Utang beuglah pahala maulid na. Ka jeuet. Nah, ha? Ka jeuet wajéb, ada bedosa tu. Nah, nyang bah keurai. Masuk nyoe lom. Ha, kadang tanyoe utang na, tapi gara-gara tapeukawen aneuk, utang nyoe ka hana teubayar. Salah meukhanduri peukawen aneuk, tulông peumeuraya. Meunyoe bit itu hana sangkut paut utang. Nyan hareuem buet. Karena peugöt khanduri walimah nyan huköm nyan sunat. Geuyue peugöt bagi ureueng nyang mampu. Tapeugöt ubé mampu. Nah, Nabi neukheun masalah sidroe sahabat. Watèe neuteupeue lé Nabi sahabat nyan nyang ka lheueh kana ureueng inong. Nah, hai, ha, neukheun, "Hai Abdurrahman bin Auf, lôn deungoe gata ka lheueh meukawen, ka meunikah." "Ya Rasulullah, lôn ka lheueh meunikah." "Ulèe," kheun Nabi. Peugöt walimah. Na walimah peue khanduri. Nah, "Ya Rasulullah, lôn hana mampu, lôn hana keulebihan." "Walau bisyatin." Walaupun saboh kaméng, hana mampu saboh kaméng, dari hana mampu, beuna peugöt. "Hana mampu lôn saboh kaméng, ya Rasulullah." "Walau bitamarin," walaupun singoh aneuk kurma, peugöt. Bayangkan. Hana jeuet peugöt khanduri nyang hana mampu. Ha, karena nyan ibadat, ibadat harôh peugöt, duek tingkat nyang bila tapeugöt, geutanyoe hana beuban, geutanyoe seunang. Ka tapeugöt, beuban hana. Sama na hana ureueng, mungkin hana mutang, hana macam-macam. Hana berarti na umoe BO kadang-kadang beli jicok lé aneuk, tapi keu nyan ka bloe nyoe, bak kawin lé. Nyan ka beupaksa droe, hana guna droe, hana guna. Apalagi lagèe tapeugah saat nyoe, bak teumita tasunat nyan, korban ureueng utang geutanyoe. Ha? Nyan salah that. Jadi sesuatu buet nyang buet nyan tatawök, mana tatawök buet sunat, nyang dapat meluputkan segala perkara yang wajib, nyan buet tatawök nyan, buet sunat nyan haram huköm nyan. Nah, hareuem bahwa awai peuleupah ata sunat dibandingkan ngon ata wajéb. Padahai ata wajéb nyang tuntut bila maté meudosa, nyoe bila maté sekalipun hana dosa, pakon nyai lé talét, nah, masalah jih. Nah, nyang teupeu lagèe nyan, ata nama buet sunat, meunyoe geutanyoe gohlom leupah utang, bèk lé keureuja. Jeuet keureuja, peusiapan geutanyoe utang cit, keu nyan cit. Adak tapeugah masalah khanduri geutanyoe, utang geutanyoe hana masalah ngon gob. Siapa? Nyan baru jih. Sekali lagi, nyan bèk hana göt bak agama geutanyoe. Hana göt bak agama geutanyoe. Nyan ban. Tapi lagèe nyan nyoe, han ék beutôi-beutôi rayeuk, saboh kaméng jeuet. Han ék saboh kaméng, sineuk aneuk kurma jeuet. Nyoe bahasa geutanyoe, nyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe kan. Hana cit, meunyoe seukah uroe nyoe jak peugah sineuk kurma hana cit. Kiban cit, hana sagai. Uroe nyoe, nyoe dikeue geutanyoe ureueng agam. Uroe nyoe preh dara barô. Nyoe dikeue ureueng inong, uroe nyoe preh linto. Han ék sagai. Hôi, meunyoe yatim meunyoe. Niet, berarti lôn peugöt khanduri dalam rangka urusan perkawinan geutanyoe. Karena ibadat nyoe, beuban hana, pahala hana. Patut diperintah lagi, tapi sineuk aneuk kurma lagi. Itu lhèe droe ureueng yatim ka lagi, apa? Lhèe droe ureueng fakir ada kala istilah dia, lhèe droe ureueng miskin dah. Itu tak dia dah. Nah, nyan tu nan Nabi geuyue, pakon Nabi geukheun keu sineuk aneuk kurma? Karena kon barang paksaan. Dumnan mungkin, dumnan berlaku. Nyan dumnan geuyue bak geutanyoe untuk peugöt acara khanduri nyan hana yum leubeh-leubeh. Ini itu meunugah-nugah ni tapi ka hana göt. Ya, meumeugah-meugah peugöt, nyang ka hana göt. Barô göt, geutanyoe nyang mampu meumeugah-meugah untuk syiar, nyan jeuet. Pakon le that, gob saboh rumoh di saboh aneuk. Sidroe pakon untuk lhèe-lhèe boh, peuet-peuet boh. Ngat lahé syiar ureueng Islam. Karena nikah nyoe, perkawinan nyoe, nyan sunnah Nabi. Untuk ngat meugah, ngat agong, karena dia mampu pula. Karena dia mampu, ngat agong, ngat lahé syiar, maka lôn peugöt lagèe nyoe. Nyan jeuet, karena kon keu bangga droe nyoe, untuk bangga syariat geutanyoe. Nyan kon beda, kan? Nyan peugöt untuk keumeugah droe geutanyoe, tatai sanjong-sanjong lé gob, nyan hana peugöt. Tapi meunyoe tapeugöt nyoe, itu ngat lahé syiar Islam, meunyoe ka ureueng hana peugöt lé umpama, nyoe ureueng ka meujeuet-jeuet peugöt, nyoe tapeugöt beuraya, sehingga ureueng ngat teukeujot, ngat item peugöt-peugöt lom. Untuk lahé syiar itu. Nah, nyan ban juga lahé syiar, kon untuk meugah. Nyan baru peugöt. Adak ubit tapeugöt, nyan tujuan. Ha, dasar nyan sunnah Nabi, Nabi neuyue. Bèk. Apalagi lé bunoe. Na sangkot paut ngon utang, nyan bèk lomba-lomba, tapi tinggai utang nyang dosa, tanyong ureueng. Ya, nyan secara ilmiah lagèe nyan. Ya. Jadi, cuma lam bab zakeuet nyoe kheueh nyang geudahulukan zakeuet dibandingkan utang. Maka timbul pertanyaan, pakon meunyoe bak zakeuet geupawai zakeuet, geupakhe utang, ngon bab haji geupawai utang, geupakhe haji, beutôi na? Jaweueb, haji seubab barang seumeu udeb sigoe. Makanya hana peumawa, jinoe bak utang lé. Oh, mungken tajak keu nyoe, na, mudah-mudahan na keu lé, keulebihan Allah Taala. Teutap meusti jak keu nyoe lagi. Ha, seumeu, barang seumeu udeb. Ha? Ya, maka hana peureulèe teukarang. Ulôn ka meuawan meuhadap ngon utang ngon gob. Nyang biet-biet dahulu ka utang. Ya, karena nyang saja hari nyan untuk kepentingan droe geutanyoe, kon keu gob. Maka dahulukan hak utang. Ha, dahulukan hak gob nyang ka bantu geutanyoe banding keumeusok hak droe, hak haji. Apalagi hak haji nyoe seumeu udeb sigoe, hana musti kali nyoe tajak. Tapi adapun zakeuet, geudahulukan zakeuet bandingkan ngon utang, ya, zakeuet nyan kon ata geutanyoe. Zakeuet nyan ata fakir miskin. Ha? Soe göt tabela ureueng ramé ngon tabela ureueng sidroe. Nyan masalah jih. Deungon tajok zakeuet, na padum droe hamba Allah nyang dhaif-dhaif ka meunyoe ulôn zakeuet fitrah. Ha, zakeuet fitrah. Ya. Nah, ini jadi makanya han geubri akhé, paling akhé bagi zakeuet fitrah malam uroe raya. Peue tujuan? Beungoh uroe raya ureueng fakir miskin bèk lé lam puasa. Beungoh uroe raya, ureueng fakir miskin bèk lé mantong puasa. Ka sép puasa sibuleuen ka likot. Nyoe kon lé uroe puasa. Bèk sampai gara hana teupuna di gobnyan, nyoe dikheun na fitrah-fitrah gohlom tajok, mantong geupuasa uroe nyan. Nyoe nyang bèk. Nah, nyang keujeuet dibandingkan untuk ngabèk puasa ramé ureueng fakir miskin, leubeh göt dahulu hak fakir miskin. Keuneuk bah akhé ureueng utang. Bah akhé ureueng utang demi hak fakir miskin nyang leubeh ramé. Jadi, dahulukan fitrah, bah tinggai utang jih. Ha, nyan lam bab zakeuet. Karena zakeuet wajéb bak geutanyoe, artinya, pakon wajéb bak geutanyoe zakeuet? Karena na hak fakir, na hak geutanyoe, na hak miskin bak geutanyoe, na hak ureueng utang bak geutanyoe, na mualaf, na hak mualaf. Maka lagèe nyan taboh nyang jeuet ata awaknyan. Ha, ureueng nyang cukup le deungon tajok zakeuet, teubantu. Banding deungon tajok ureueng utang, tapi ureueng nyang satu nyang teubantu. Ya, ureueng nyang satu. Nyang keujeuet dahulukan bak zakeuet, dahulukan zakeuet bandingkan ngon utang, tapi dahulukan utang bandingkan deungon masalah haji atau umrah. Ha? Ha, nyan bak masalah nyan. Ya, betapa? Abu bagi fitrah, jadi lôn mampu, tapi geukira miskin. Jeuet teurimong nyan. Bèk. Tanyoe kali-kali droe masôk ureueng nyang ka mampu, umpama. Ka beutôi, beutôi nyang lagèe turi droe tanyoe, droe tanyoe. Lôn peue ureueng fakir, jadi keu jeuet cok. Lôn peue ureueng fakir atau ureueng miskin. Meunyoe ka miskin, bèk fakir. Meunyoe fakir pula, bèk miskin. Geutanyoe leubeh teupeue droe geutanyoe. Nyoe beulanja lôn seuhari-hari dan masukan nyang keu le, peue le han sép dibandingkan ngon sép, peue le sép bandingkan ngon han sép. Kategori jinoe, Nyoe lôn peureulèe siuroe 100, beuteumeung peue karab cit 100 ataupun hana siteungoh 100. Keu nyoe hana siteungoh 100, lheueh han sép. Hai 40 teumé péng nyoe, maka lheueh han sép 60 teuk. Nyan keuh lheueh han sép. Nyan fakir nyan. Nah, 40 teumé péng, 60 teuk lheueh han sép. Dibandingkan dengan nyang nan miskin. Ha? Dit han sép, lheueh peusép. Padum teumé péng, 100 peureulèe, 60 teumé, masa lôn 60, 40 teuk. Berarti dit han sép, 40 teuk lheueh han sép. Ureueng nyang lheueh han sép, nyan geukheun ureueng fakir. Nah, ureueng nyang dit han sép, geukheun ureueng miskin. Nah, nyang ureueng miskin harôh golongan miskin cok. Ureueng fakir harôh ureueng fakir cok. Nah, nyang sidit barô geuteupeue lé gob, nyang gob na geutanyoe secara khusus, tanyoe pun tapeugah secara jujur, nyang barô bisa geuteupeue lé gob kadang tanyoe. Tapi meunyoe droe geutanyoe, meusti tateupeue. Tinggai peue-peue bila gob tanyoe, tapeugah lagèe tateupeue nyan, ataupun hana tapeugah. Tanyoe sagai kan? Nyoe bit nyoe jujur tapeugah. Lôn hari-hari peungalaman ubé thôn likot, lôn nyoe seandainya tapeugah lagèe pih, lôn lheueh han sép. Nah, berarti lôn ureueng fakir. Nyang pat takheun droe. Ataupun tapeugah, peungalaman thôn likot lôn, masukan lôn ngon pengeluaran lôn, lheueh sép, arti dit han sép. Berarti meuteumé leubeh sideungoe berarti. Hak 100, sikureueng-kureueng teumeung 60. Apalagi peureulèe 100, 90 meurumpok cit, percuma han sép. Ha, 10 peugah han sép. Nyang jeulaih meunyoe bit leubeh sideungoe meuteumé, tanyoe bit han sép keuh. Ha, nyan jaweueb ureueng miskin. Tapi meunyoe meuteumé beulanja nyoe banding ngon masôk, sideungoe, kureueng bak sideungoe, ha, meuteumé. Peureulèe 100, paléng le meuteumé 40. Sileue han sép. Dong meuteumé 10, sebab 90 han sép. Nah, nyang le han sép, nyang wang lam fakir. Nah, nyang keujeuet. Nah, secara hukum, tiep thôn, nah, tiep thôn, peungurus zakeuet harôh periksa warga masing-masing. Karena boleh jadi ureueng nyang fakir baroekon ka miskin thôn nyoe, bèk lé jok baroekon. Atau seubalek, boleh jadi nyang miskin baroekon dit datang, oh, thôn nyoe ka fakir, ka tamah. Hanjeuet cok neuraca keu leubeh dalam bab nyan, karena bisa saja berubah keadaan. Atau bisa saja ureueng nyang miskin baroekon, ureueng nyoe ka kaya, hanjeuet jok lé, tôb bak. Bisa berubah. Atau sebaliknya, ureueng nyang kaya baroekon, hana payah neujok baroekon, kali nyoe ka bangkrut. Ka payah jok teuma. Nah, nyan nyoe bak huköm tiep thôn payah cek lé peungurus zakeuet warga droe. Supaya bèk salah. Oh, nyang meunan cit. Tanyoe warga, bila na ureueng tanyoe keadaan tanyoe, supaya bèk salah gob jok zakeuet, nyan payah peugah secara jujur nyan. Nah, ini fakir, peugah droe fakir, rasa lheueh han sép, peugah droe lheueh han sép, bagi madé meurumpok. Nyoe fakir, oh, nyoe lôn lheueh meurumpok banding han sép, meurumpok 60, meurumpok 70, apalagi meurumpok 90. Nah, nyan keu ureueng miskin, nyan peugah secara jujur. Bila cit salah, tapeugah nyan teusaha. Hak fakir, tapeugah hak miskin, tapeugah fakir, tu mungkin tujuan nyang lheueh geujok, nyan pajoh tagob, ka dosa. Karena jatah lheueh pajoh nyan. Bak meuleset bacut mita beutôi bacut, ka dikeuhari. Nah, meunan cit keubalek jih, tanyoe baroekon miskin. Kadang-kadang secara diam-diam beutôi thôn nyoe ka rasa droe nyoe lôn thôn nyoe hanjeuet pajoh. Nah, walaupun thôn ka likot lôn teugohlom dalam sikit miskin, bukan fakir, tapi thôn nyoe Tuhan bri, insya Allah lôn nyoe ka kon lé miskin. Adak kon kaya beutôi lôn ka rôh lam golongan ureueng kaya sép pajoh. Nah, trok peungurus, kiban keuadaan droe, peue kiban lagèe baroekon, mana tu? Ka salah. Ka trok tapajoh meutamboh di hari. Hanjeuet ureueng nyan bisa jaga timang dan lewat di bawah karena dia teupeu dia droe tanyong, dia teupeu droe tanyong. Keadaan dia teupeu droe tanyong. Eh? Hanjeuet ureueng nyan kan dia lahé meuntée kala. Hanya baroekon cit teupeu dia ureueng fakir kadang. Mata peugah dia baroekon kan. Oh, juga nyan. Hana teupeu rahsia dia pun hana leubeh, hana leubeh. Ni klik nyan kejujuran kat droe tanyong. Silap, salah bak lapor, sah hari terjadi. Oh, nyoe malam uroe raya kita pajoh jatah ureueng fakir. Apa abang? Ha? Malam uroe raya tapajoh jatah ureueng miskin. Tak cok ureueng nyoe, tapi usaha ureueng miskin lain. Nah, ini saat malam hana keu-keu. Malam itu juga kuman dan Allah Taala. Nyoe malam nyoe lôn keumeung jok gaji hamba lôn nyang ka sibuleuen beukeureuja bak lôn. Nyoe uroe raya kuman Allah Taala. Sibuleuen hamba lôn ka keureuja bak lôn, malam nyoe lôn peugah kuman, hai malaikat, gata menjadi saksi. Lôn jok yum hamba lôn. Karena adat hamba lôn baroekon asai keureuja bak sidroe toke, laju cok ongkot. Lôn malam nyoe, Lôn peugot-peugot leubeh ongkot keu hamba lôn. Malam nyan geutanyoe tapeungeut bak meuseujid meukuah. Bila hana roh dalam rumah nyan, nyan perlu gob. Jadi, sisanya bèk hai makna jih. Bèk gara-gara harap tabacut nyan. Tapi, keuhilangan nyang paleng rayeuk. Keuhilangan nyang paleng rayeuk. Karena malam uroe raya, malam tameubeuet, malam nyan kadang ka teupeue nyoe makna bagian barang dua aneuk nyan. Padahai dak na nyan padub uroe jeuet geutanyoe. Barangkali geutanyoe meutatém pih hana. Lagèe istilah jih ureueng mita-mita bacut keunan. Padahai dak hana, dak tahu pot. Padub na trép jeuet baju nyan. Kadang beulikang uroe hana jeuet baju. Tu cit nyang geutem mati-mati baju harun layu. Macam hana geunilai. Seandainya jeuet cit takheun, tacok péng riba nyan dua aneuk nyan, ék tapajoh meuthom-thom tapajoh habéh, saja cit. Adak ka keunong ateueh seunang jinoe siat. Nyoe ureueng nyoe hana seunang, tinggai sekali beh lom. Jadi, tinggai geunan hana tem. Oke. Nyang pat. Malam-malam uroe raya, tanyoe baru ibadat puasa, ya. Nah, nyang keujeuet. Meunyoe nyang beutôi, nyoe kon taharap lagèe nyan, dak meunurot kan. Nah, meunyoe nyang beutôi, walaupun meunyoe hak hai bi ka leubeh, nibak lôn bi salah-salah, nyan bah. Kon berarti taharap meunurot nyoe beusalah, kon. Ya. Seandainya geutanyoe kadang-kadang, oh, ureueng jak tah na hak, tapi lé pakon ka hana geubri. Kan göt tak seunang macam. Karena geutanyoe bunoe, adak hidup satu uroe iréh baju, dum na lé nyan. Ha, nibak tameulakèe-lakèe nyan tu kadang-kadang bit-bit, oh, kadang-kadang bit hanjeuet. Oh, ka geujok. Kacok, kami ka seulai droe geujok nyoe. Nah, malam raya. Satu puasa pula lom, tidak sampai di menyalur barun, sehingga hai tamong ke dalam rahmat Allah Taala, nyang geujok nilai, yaitu itqum minan nar, merdeka bak api neraka, wajib menghuni syurga. Nyang hana jih, nyang bid'ah, nyang teuke. Ya, ya. Berarti nyang keulhèe nyan. Ya, ya. Ya, sebenarnya nyang beutôi, zakeuet fitrah, zakeuet peusuci jiwa geutanyoe, sikureueng beugöt tapeugleh jiwa. Zakeuet harta, zakeuet tapeugleh harta geutanyoe nyang tinggai, sisa harta. Jadi, guna zakeuet. Na leumo tanyoe 30 boh, ineuk tajok keu zakeuet, nyan beureuséh hareuta tanyoe nyang tinggai 20 ureueng nyoe. Beureuséh dalam pandangan agama. Dan na zakeuet alat peugleh hareuta. Zakeuet jiwa, zakeuet fitrah, zakeuet jiwa. Makna fitrah suci. Lagèe nyan taboh zakeuet fitrah, tuboh tanyoe suci beureuséh nibak noda-noda desya hana lé. Gleh beutôi. Nah, nyan tujuan pokok. Nyan tujuan pokok nibak zakeuet. Nah, ban nyan. Jadi, makanya, seakan-akan sederhana, tailah daya guna. Ya. Karena tujuan peugleh suci tuboh, itu juga tanya. Jadi, yakin droe payah nanti desya Allah Taala, dua tak sagoe desya Allah Taala. Nah, ya, jadi deungon na tanyoe satu watèe, nah, taboh fitrah nyan, suci tuboh tanyoe. Memang tujuan peugleh tanyoe bak desya. Nah, nyan ban tarah tuboh tanyoe. Zakeuet harta, tarah harta kepada beutôi. Nah, nyan ban tujuan. Makanya hak beutôi. Ka usahakan tamita cara beutaboh zakeuet. Bèk tamita cara ilah keunoe ilah keudeh, bèk beutaboh nyan bèk. Tapi kadang nyang mungken lagèe nyan lakukan, mita cara beutôi droe. Nyoe bak harta, ilah keunoe ilah keudeh, bèk beutôi nyan, ilah keunoe ilah keudeh, nyan bèk beutôi droe, bèk beutôi harta. Tapi kita ilah, jadi kembali lemak. Padahal mungken kan, mita cara sekuat tenaga, seuhaleuh apapun cuci harta bèk. Mita cara sekuat tenaga, tuboh tanyoe suci. Beu hana wajéb, sang usahakan beu wajéb. Nyang paling kurang, na suci. Beuna, na suci. Ha, beu malah, buet beu hana, bèk. Karena nyan hikmah. Ha, nyan hikmah, sebab yang namanya zakeuet, fitrah ataupun harta. Nyan ban cara. Ha, buka. Dan deungon jatuh matahari akhir hari daripada bulan Ramadan. Dan deungon jatuh matahari, makna jatuh ilop mata uroe. Dan deungon jatuh matahari akhir hari daripada bulan Ramadan, inilah waktu wajibnya fitrah. Ya, makanya. Lanjut. Pajan watèe nyang teuka tajok fitrah, untuk masa uroe akhé buleuen Ramadhan. Maghrib malam uroe raya, nyan maghrib nyan kheueh watèe nyang ka han jeuet lé han taboh. Taboh sigohlom nyan gohlom wajéb. Jeuet, tapi gohlom wajéb. Dan bahwa fitrah malam puasa phon jiboh fitrah. Malam puasa phon tanyoe boh fitrah tu ka sah. Nah, tapi walaupun malam puasa phon taboh, nah, nyan meunyoe maté geutanyoe malam uroe raya hana lé geutanyoe ka meuninggai, teuseurah. Walaupun uroe akhé puasa uroe meuninggai, menjelang maghrib malam uroe raya ka meuninggai, maghrib hana lé geutanyoe. Nyan fitrah nyang ka taboh 29 uroe ka likot, nyan jeuet jiseudeukah geutanyoe. Ka likot. Watèe hana lé malam uroe raya, karena menentukan wajéb nyang gohlom taboh, jeuet fitrah barang nyang ka taboh, menentukan bak maghrib uroe raya. Nah, tanyoe ka 29 uroe ka taboh, malam puasa phon ka taboh fitrah. Tapi gohlom tuléh nyang taboh fitrah. Pajan teutuléh, malam nyoe uroe raya, maghrib uroe nyoe na geutanyoe, na, baru meutuléh angka. Nah, dan 20 uroe ka, 20 uroe, 20 uroe, 20 uroe ka likot, uroe nyoe baru tuléh fitrah. Pasal nyang uroe nyoe tuléh fitrah. Maghrib nyoe, maghrib uroe raya. Nah, ya, maghrib uroe raya, meutuléh fitrah. Nah, tapi seandainya maghrib uroe raya nyang geutanyoe hana lé, ka meuninggai teuh. Hana lé meutuléh. Hana lé meutuléh, berarti hana lé. Nah, jadi ukeue ureueng meuninggai menjelang maghrib uroe raya, nah, nyan berarti ureueng nyang wéh nibak fitrah. Berarti hana ka fitrah kan? Jatah cit meuninggai teuh maghrib. Beudôh meuninggai nyan menjelang meuninggai teuh. Ka, ka gugur hak kewajiban fitrah. Nah, nyan meunyoe maté. Atau sebaliknya, 5 menit teuh maghrib uroe raya, ai, woe aneuk miet lahé. 5 menit teuh. Nah, piôh mo jih, yub peurunéh. Ka abéh puasa. Ka mulai takbir. Nyan trok ureueng lakèe fitrah. Nyan trok ureueng lakèe fitrah. Bunoe ureueng meuninggai, berarti ureueng gugur fitrah. Meuninggai, berarti gugur fitrah. Melahirkan, berarti wajéb fitrah. Nyan nyang jamé beutôi. Nyang na istilah nyoe, dia salah pakai orang. Oh, ni lôn trok jamé malam nyoe lakèe fitrah. Hana mi lahé. Kon trok jamé adoe peurumoh nyoe. Kon jamé nyan. Jamé barô, nyang trok na barokon lam keuluwarga nyoe. Maghrib nyoe ka na saboh teuk nyang barô. Nyan jamé lakèe fitrah. Wajéb boh fitrah. Tapi trok jamé hana meunene, keuluwarga droe teupungkot. Bak malam nyan na i rumoh nyoe malam uroe raya, na wajéb boh fitrah tanyoe? Hana. Wajéb bak droe nyan. Wajéb bak droe nyan. Hana wajéb bak droe. Tanyoe hana wajéb keu droe. Nyang wajéb tanyoe keu droe, keu inong, keu aneuk, keu ureueng chik. Lamiet, hana lamiet teuh. Nah, lagèe peugah uroe nyoe pembantu rumoh, uroe nyoe pembantu. Bukan lamiet uroe nyoe dia. Uroe nyoe pembantu rumoh, uroe nyoe. Ya, hana wajéb uroe nyoe. Karena pembantu nyan lebih gaji lé nyoe. Gaji nyan kurang lagi. Bukan milék nyoe uroe nyoe. Mereka tu bukan milék nyoe. Nah, tapi lamiet nyang milék tanyoe nyan baru. Beulanja nafakah hari-hari tanyoe bi, makanan fitrah tanyoe bi. Jamé nyang trok rumoh tanyoe, nyan keuchik, nyan adat peumulia jamé. Karena fitrah biasa diikot nafakah, lagèe tapeugah bunoe, tanyoe wajéb nafakah keu ureueng inong, maka fitrah wajéb bak tanyoe keu ureueng inong. Tanyoe wajéb nafakah keu aneuk, maka fitrah wajéb bak tanyoe keu aneuk. Tanyoe wajéb nafakah keu mak keu yah, maka fitrah bak tanyoe teuk. Di saat fitrah tabi nafakah keu gob jamé, peumulia jamé tabi bu rumoh tanyoe. Geudong rumoh tanyoe, nampak? Nah, makanya, göt lagèe adat mulia tabi bu, mulia ureueng nyan deungon boh fitrah. Kan wajéb. Kan wajéb. Keuchik, nyan meunyoe tatem peugöt nyan beutôi-beutôi nyoe ka tamulia hak jamé. Kon wajéb bak tanyoe boh fitrah jamé nyang kon nyang jamé nyang seubeunarnya nyang maksud masa dilèe, itulah jamé ureueng aneuk miet bayi, bayi barô. Nah, malam uroe raya kana, malam uroe raya kana jih, kon na malam nyan. Gohlom maghrib bunoe na. Nah, ya, gohlom maghrib bunoe na. Nah, tapi dari tadi itu, ka lheueh buka puasa geutanyoe, barô ka lahé aneuk miet, lheueh buka puasa geutanyoe. Hana wajéb fitrah. Hana wajéb fitrah, aneuk miet lahé, lheueh geutanyoe buka puasa. Ya, pakon? Karena hana jih watèe hidup ata uroe. Ya. Wajéb fitrah, cuma dua boh juzuk. Juzuk akhé Ramadhan, juzuk awai Syawal. Trok lheueh buka puasa. Hana lé akhé Ramadhan ka lewat. Dan itu cuma awai Syawal sagai. Nyan kon awai that cit, nyoe awai buleuen mugreb. Nyoe buleuen teungoh buka puasa pun, nyoe watèe nyoe sigoe. Akhé Ramadhan, awai Syawal nyoe teungoh bismillah buka puasa. Meunyoe ka lheueh buka puasa nyan ka malam, trok jih ka keulieh bak awai Syawal ngon akhé Ramadhan. Terus cit nyan ka lam awai Syawal nyoe, hana lé akhé Ramadhan. Hana ka malam. Hana ka fitrah. Ya, ha? Hana ka fitrah. Ya. Betul, Bu. Ya. Jadi, meunyoe taboh nyoe bak malam uroe raya, berarti kan meutuah wajéb. Ya. Meunyoe taboh sigohlom uroe raya, berarti sunat. Nyan toh nyang afdal. Meunyoe, atau meunyoe hana tacok bak sunat, tacok bak wajéb teungku. Ya. Tapi biasa jih, ureueng brôk fitrah bak 29, kadang na 27. Ya, hana taboh watèe nyan, nyoe watèe taboh watèe wajéb, ka hana lé teurimong. Ho tajok, misalnya. Ah, meunan, eh? Ya. Beutôi jih, boh malam, lam malam-malam Ramadhan, meunyoe kon malam uroe raya, kon sunat pula, harus. Harus peuawai fitrah, walaupun bak malam phôn puasa. Jeuet. Ka sah fitrah. Sampai malam 30 puasa, meunyoe na puasa 30, malam 30 puasa, malam nyoe malam terakhir puasa malam 30. Malam nyoe taboh, mantong huköm jih harôh, kon wajéb. Nyang wajéb nyan keuh ilôk mata uroe singoh. Nah, iteubiet malam Syawal, malam uroe raya, nyan watèe wajéb. Nah, ya. Ka, masoe göt taboh. Ulôn meunyoe biet taboh malam nyan, kadang gob ka lheueh bagi-bagi meulasa. Nyoe basa ureueng nyoe, kan. Malam 27, atau lah paling-paling 28, ka bagi-bagi. Nyan taboh cara nyang göt, cara lagèe nyan. Taboh cara nyang göt. Pakon? Nyoe lagèe taboh bunoe. Seulampat-lampat malam uroe raya, ka lheueh bagi. Oh, leubeh cepat bagi, leubeh göt lom. Pakon? Leubeh siap, mungkin disediakan untuk buka droe jih bunoe. Nah, leubeh siap. Oh, kadang-kadang, kali-kali nyoe na bagi, na bagi nyang 5.000 umpama. Kali-kali droe hai na mantong mungkin. Nyoe lôn 2.000, sép, lôn pajoh, 3 uroe, 5 uroe umpama. Nyoe 3.000, upah lôn bloe, lôn lé biaya uroe raya. Tadi bagi, tadi bukan kali-kali lah. Nyoe awai tajok. Nyoe göt. Banding kadang-kadang ya lé sekalipun tajok, malam uroe raya tajok, masa bloe lom kadang-kadang masa bloe lé, kadang-kadang masa lé uroe raya droe. Ya, geuh nyan péng hana, beukana pat leubeh tajok. Leubeh göt, bagi awaknyan leubeh göt. Ini cara leubeh göt. Tapi kon cit dasar sunat. Kon. Ya, sehingga timbul masalah di luwa bunoe. Karena jinoe ka geucok cara lagèe nyan untuk leubeh siap ureueng fakir miskin. Na jeuet gatu teuh nyang hak pajoh teuh jeuet pulo biaya uroe raya, eh, sehingga tapawai lagèe nyan. Geutanyoe nyang tacok, jinoe tacok malam wajéb, huköm wajéb. Tacok malam wajéb. Meuhojok lé jeuet, nah. Peuet göt, peuet na musti, karena na meuhojok peuet na musti tapawai. Sigohlom malam uroe raya, nyang musti hana cit. Cuma göt sagai. Ya, göt. Ya, ba. Pakon hana musti? Pakon hana musti lôn na meuhojok lé teungoh? Teungku hana geuteurimong lé, panitia hana geuteurimong lé, hana buat urusan nyang beungoh uroe raya. Hana cara. Tengok, kita khusus malam uroe raya. Kita bagi dua ratus tu, itu, itu. Oke, lé jok melalui. Jok langsung yang bersangkutan, fakirnya, miskinnya. Jok langsung laju, meunyoe hana lé ureueng teurimong. Ya, nyan ban cara. Jok, jok. Ya. Jok langsung di keudroe nyang fakir miskin, sayang hak. Saboh tu nyang sering nyang praktek tu. Nyoe tu jok, ada bagi tu si. Tu jadi tu jok, ada bagi tu si. Nyoe lôn tajok. Lôn tajok. So, ya? Hai, maksud tu dah pernah mengambil ni, ya, nyoe tu tajok. Itu ada ibu, datang malam tu buah. Lôn tajok lé buah. Lôn tajok lé buah. Jadi tu di buah. Ka meunan. Meunyoe sesuai cara lôn nyan kon meupeuleueh, jeuet. Tem bunoe ilée. Pakon le tamé di bunoe? Karena le ureueng rumoh. Keu meunan kan? Oh, tem beukali-kali lé panitia. Nyoe masuk lam fakir. Fakir le rumoh. Maka le jatah geujok le fakir, kan sidroe ureueng fakir nyan. Nyang le karena. Maka kon le that geujok ureueng nyan. Sama lé ureueng nyan geujok. Jatah le lom kan tu. Ha, karena meunyoe pih, oh, di geupuwoe, ucit makna gobnyan geubri takot. Meukarat keu gobnyan malam raya, gobnyan ureueng fakir lom, geujok peugah gobnyan dik-dik meurumpok. Padahai jatah malam raya, istilah nyoe saling membantu. Ureueng-ureueng nyang hana angat dibantu, ureueng nyang dit mantong hana baju, nyan tujuan. Ha, geutanyoe ureueng fakir, kan lagèe tapeugah bunoe, lam kali-kali beutakoh biaya, takoh pakaian, na leubeh, maka wajib fitrah tanyoe, kan? Tapi nyoe fakir. Adapun miskin, nyang jeuet kana itu fakir miskin, walaupun tanyoe wajéb gob, fitrah gob wajéb, wajéb jok geutanyoe. Lam wajéb jok geutanyoe kana itu ramé, ramé teutanggong nafakah, ureueng fakir ramé teutanggong nafakah, le jatah jok. Bahkan le nibak tamé, mantong layak nibak tamé fitrah. Tapi hana layak meunoe. Meunyoe kana itu nama nyoe nama seunek, nyang kon fakir miskin, nyang keudua, nyoe le nyan kana le ureueng nyang teutanggong beuban. Nyang le teutanggong beuban, kana le ureueng nyang teutanggong phon. Maka le teurimong pula kana le ureueng nyang teutanggong beuban, maka hak cok le nyoe. Le ureueng nyang kana beuban. Ya, nyan hana salah, nyoe lagèe nyan. Ya, kan? Nyan ka sama lagèe contoh nyoe, umpama jih kan. Nyan bulan zakat fitrah. Baru ka hareuta kan cit. Geutanyoe na tameugoe umpama jih. Na padé nyoe umpama jih tapeugah, ha, 7 keuncia, 7 tali, 7 kilo. Ha, 7 keuncia padé keu kaya geutanyoe. Nyan keu kaya nisab. Ha, kaya nisab kan. Nyan keu péng guna sagai nyan. Hana péng keu sudah habéh. Ha, jadi kan buka. Nyang lé gob, nyoe droeneuh na bujur keu gob. Nyoe meunyoe na rujuk keu droeneuh jiteurimong, jujur, nyoe keu laju, kon kana geutanyoe. Kucit keu lukôm, jujur, jujur, bang, bang, jujur. Lôn kaki kaya, lôn kon kaya udeb, kaya nisab. Kana ka trok nisab, guna tujoh ratus. Nyoe leupah jeuet hansép nyoe beutôi. Bukan kaya udeb nyan. Ya. Nah, jadi kana dasar jeuet jiteurimong, ya, baik ureueng nyoe ataupun gob jiteurimong, na teurimong lé gob, na neukheun ngon limong rupiah. Na kheun gob, na neukheun ngon limong rupiah. Nah, na kheun gob, jeuet meuli salah. Jeuet kheun gob, limong rupiah. Dasar nyang beutôi. Jadi, hana ganti lam bab nyan. Nah, nyoe beutôi na, nan. Jeuet cok zakeuet tanyoe sampoe trok masa kaya. Lagèe nyan ka kaya ngon zakeuet barô piôh. Nyoe lôn ka kaya. Pakon kaya meusaha that, kaya lôn that zakeuet. Makanya, karena jinoe lôn ka kaya, nyoe bèk jijok keu lôn, piôh. Memang ka kaya nyoe. Jadi, jicok zakeuet tanyoe, nyoe fakir, ukuran ka seubut kaya. Ka seubut kaya. Lagèe nyan ka kaya ngon zakeuet, ka jipiôh, jicok lé. Nah, nyan pat. Seulama gohlom kaya, sabe jicok. Fitrah lagèe nyan. Ukuran kaya apa ya? Ukuran kaya, ukuran kaya ureueng balek. Meunyoe geutanyoe, uroe nyoe umpama, uroe nyoe tanyoe na umu 50 thon ka umpama. Ha, bagi tanyoe na umu 50 thon, 13 thon teuk umu balek. 13 thon teuk kira-kira geutanyoe dum na seb harta taudeb. Droe geutanyoe, ureueng inong geutanyoe, namiet na 3 boh nyang umpama. Teuntèe le namiet, le beulanja jak tukang nyoe. 13 thon teuk. Oh, sidroe sagai, ka keuh jih beulanja tukang. Dum na seb teuk dum na. Na harta dimiliki dum na, dum na péng. Na. Cocok lé. Oh, hana. Tapi hana lé, percuma sagai. Pasti. Ha, nyan pat. Oh, hana. Lam hana nyan memang le that hansép. Pasti fakir miskin. Apa dah? Oh, miskin nyoe di hansép, le hansép. Fakir. Kali-kali thon nyang tinggai sisa geutanyoe, bak mu nyang ka na, oleh nyan tapersen bicara nyang ka kebiasaan, nyang dum na kebutuhan geutanyoe hari-hari ataupun per bulan, dan dum na harta dimiliki. Dum na beulanja geutanyoe nyang harôh teubiet, siuroe-uroe, siuroe tinggai 13 thon. Nyan ban peugöt ukuran kali-kali geutanyoe, ukuran ka. Hana yakin, hana mungkin, bukan ka. Berarti ukuran secara lahé, ha, sesuai dengan kebutuhan dia nyang ka lewat. Ha, nyan ban cara itu ni, oh, meunyoe bina secara lahé. Ha. Rumoh na bacut, ha, buat hal dia. Binatang na bacut, umu lôn karab trok 60 lhèe, beulanja lôn ka dit, aneuk beulanja keu kredit tanyoe. Seumaken jeuet beulanja, umu lam masa lam kredit, nyan seumaken jeuet. Oh, lôn bunoe teuk kira-kira kasih 13 thôn teuk, nyang memang keubanah. Sekian juta teuk, sekian puluh juta teuk, kasih teuk, droe teuk ngon ureueng inong, karena aneuk lôn hana peubaléng ngon lôn. Nah, sekali-kali itu, kayu mang lôn perlu na, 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 perlu na. Na, kayu bihon tu jadi colek. Bahkan ka leubeh kadang-kadang. Nah, nyan pat buet kali-kali nyan. Nah, le tabungan, le kali-kali nyan. Tuhan tahu pun. Di, berarti kan kredit pun tahu pun. Tak potong tu dengan usaha geutanyoe pun. Nah, ngon lom, harta nyang na geutanyoe pun na, na, cukup, nan pikiran bèk lôn, oh, cukup, berarti nyoe ka huköm kaya ureueng lalu. Nah, oh, han cukup, le han cukup, ataupun di, le han cukup, berarti nyoe mantong lam huköm. Oh, le han cukup, tapi hana dua na lé. Cukup han, tapi hana le lé han cukup. Berarti nyoe ureueng miskin lam kehidupan. Nah, nyan ban hidup, nah, lam masa ureueng baligh. Nyan ban. Ya. Jadi, kheun Nabi, kheun lam Quran, na kheun Allah, lam hadis Nabi, na kheun, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Nyan bak dua. Pertama, tapeugah hitung-hitung droe geutanyoe, lima tauhid, ho geutanyoe. Dumna ka tanyoe bak Allah Taala, dumna ka masa tauhid, dumna teuk treb tauhid, dumna treb tauhid, dumna teuk masa tauhid, dumna amai lôn, cukôp keu lôn Tuhan. Hingga-hingga tahitung-hitung. Maka boleh tahitung-hitung. Nyoe kali-kali, oh, nyoe secara lahé nyoe hana lom, cuma amai lôn, dumna treb tauhid, dumna amai, supaya ngon tingkatkan. Nah, ka saboh. Oleh tacép lom keudroe nyoe, tacép lom keudroe nyoe, tahitung-hitung keudroe nyoe. Nah, dumna treb ka lheueh udeb. Kira-kira, buet lôn nyoe, peue le gét, le brok. Secara droe keuh nyoe, nyoe cara jeuet droe lôn jeuet keu ureueng. Droe hana dikheun gét, gét nyoe brok, droe hana dikheun lé gob. Tapi droe tanyoe, nyang teusöm tateupeue droe gét ngon brok, nyang lahé tateupeue gét ngon brok. Taduek nyoe droe. Dumna ka treb udeb. Lôn kira-kira gét le ataupun brok nyang le. Meunyoe biet, oh, gét le, alhamdulillah, amat mempertahankan. Begitu. Meunyoe biet, oh, le dia mantong le ngon brok, oh, supaya dia bèk meulalé. Maju. Adak han leubeh gét beusadok, tapi le, le brok. Nyang dihitung nyoe. Qabla an tuhasabu. Sebelum dihitung nyoe lé malaikat di maté dia. Ka dihitung malaikat, nyan ka hitung lé, nyan ka lé dihitung. Adak treb meureumpok dit, dapat ramah lé. Tapi meunyoe teuhingga droe nyoe meureumpok mantong peue beutôi. Ka beutôi droe mantong nan tu. Ya. Dit, buleue mantong nam tu. Nanti sebelum hitung malaikat, hitung droe ilèe. Nyoe. Ha? Ha, nyan keuh that. Trok bak tingkat kita peugah bunoe. Dia teuhingga-hingga droe. Gob jak tanyong, panitia takue jak tanyong bak nyoe, karena panitia bagi takue. Salah keujuh dosa geuh nyan. Tanyong bak nyoe. Nyoe kira-kira droe kiban, fakir, fakir miskin. Itu droe beutôi. Karena kita peugah, droe nyoe leubeh teupeu, keubutuhan geutanyoe, masukan geutanyoe, teubiet geutanyoe, nyoe leubeh teupeu. Secara jujur peugah, sigohlom hitung dia malaikat teungoh hana pam jujur lé. Nyan lam Quran na neukheun lé Allah Taala, lam hadis Rasulullah na neukheun. Na neukheun, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Peugöt peuhitungan droe gata, sigohlom gata peugöt peuhitungan, peuhitungan lé malaikat. Ka hitung teungoh, le sekian dosa. Percuma ibadat gata, dapat peugah haba lé. Nyoe, nyoe, hitung keudroe. Ya, lôn, lôn, that, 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 dalam keadaan dunia pulang boleh, mantong bisa taperbaiki, mantong bisa taperbaiki. Nyang, nyang boleh tu droe. Mantong jeuet keulapan bagi tu na barang tu ikat umpama tengok. Apakah buet, buet utang Allah, buet, buet harta utang Allah, kadang-kadang mantong bisa taperbaiki, tacapai. Cuba seandainya ka teupeu, kheun teuk Gata kaya uroe jih gata hana taboh. Gata dan udeb uroe jih mampu uroe jih hana taboh. Bulan uleh taboh. Lalu cuma tinggai teurimong sagai. Tapi meunyoe uroe nyoe tabuka buku droe tanyoe, tabuka buku bisa tatempel mantong. Banyak kureueng bisa taperbaiki mantong. Mantong na masa. Maka gitu.